Sobe song tini ang thang tongu ang tini free ani gore thangro ni krui airport thangro krui sira poni thangro ni trip maya ba tini ang suti khaiwu ngai tini kisane samung tomu ne bengo thang tongwang post office bengo ngai or bengo thangmu ni yagolo nai di busuk sung kha silong ni jaga rok tini watero kori busuk sung busuk megalaya sung tong komen khai sadi busuk nai thoke nokjak tong no nokmana buskang busuk sung ngai ang tak sokna ha post office bengo geno naitong di ani blog no buskango truk truk khe mokse buyawi naidi wasuk naika hamanai naik bui nugnai getak tong bisingo to sia mo video ro khamne sia but ro hador ne bangai no ang sak phunungai kedra naitong di buskango kobol phai ngai pisnai guys ang khapila tini blog ke da cheng da bir da dang ke bai shoki bu pha bai bu sala bu khrok mokori khapawi zonwa sapar laine la no mana tinni game so nirok comment khaidi nai thaude nai thoyade comment khaidi guys asugnu jotono advance sari kaham guys chini blog no hondi chini blog no naidi tini comedy khaimani comedy ge sungkunui pada apa yang si apa sing anda chaimbo an pasala sing tong apa comedy ge boy bulai tong tai pas naidi khairo dik khayatang dik please ke sungkuri masih bikha play kosa kai ma tong su khayo zawa itu